ทำให้ฉันหลง Okay นะครับ Good morning everyone So good morning everybody hereก่อนอื่นนะครับ9 โมงแล้วนะครับขอให้ทุกคนไปดูในไลน์นะฮะแล้วก็ attendance check เข้ามาเลยนะครับขอชื่อแล้วก็ ID student 3 ตัวหลังครับผม attendance check ภายใน15 นาทีครับเริ่มเลย 1 2 3 go All right, so first of all, when you're entering in this Zoom, right? So what you need to do is all about like the same culture that we have to do in each time for ECP classes taught by me. So actually, first of all, you have to check your attendance first. So there is nothing to be difficult here. Just type your name and ID student into the line group in 15 minutes, just because I have to capture your attendance check and send to all of committee members today. Good morning, everyone. So now 23 students coming into the Zoom already, right? Oh, so for those of you who are ready, just type yes to me, please. นะครับใครที่พร้อมเรียนแล้วนะครับใน Zoom นะครับพิมพ์ yes เข้ามานิดนึงนะครับจะได้เช็คว่าอาจารย์ยังอยู่กับเราหรือเปล่านะ yes นะครับ yes ใครอยากได้ A พิมพ์ yes เข้ามาเลยyes เข้ามาเลยนะครับclass เบาๆนะครับ How many of you today 23 students here right ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ All right, so for today class, I'm going to teach you how to do mock interview in English. All right. So basically, I'm going to let you see some types of questions, what you need to do on that day, just because I think it is important to you to practice your speaking in this floor of, ECP, right? So basically, what you need to understand is that you have to understand the question first and then try to express your speaking skill or even your confidence into your answer here. For example, like for the first question, all of you have to do is all about like introduce a little bit more about you. So I'm going to see how well you can present your own information just because everyone have, the information based on yourself, right? And anyway, this kind of question might be practiced together, right? And I'm going to let you see, possible questions that you can choose or a chosen question from the interview questions here. For example, like what are your possible weaknesses, or even what is your strength? Why do you interest to work in this company? Things like that. Okay. Yes เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเซสชันแรกนะครับเราจะเรียนกัน2เซสชันนะครับเซสชันแรกเนี่ยจะให้ทำเดี๋ยวดูนะครับว่าเดี๋ยวอาจารย์โดโดเนี่ยจะให้เราดูในส่วนของ speaking นะครับว่าทำ mock interview เนี่ยต้องตอบกันประมาณไหนนะครับแต่ว่าไม่ได้ fix นะครับหมายถึงว่า flexible เราหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตได้หรือว่าเราสามารถที่จะยังไงเด็กหมายถึงว่า search ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเขียนขึ้นมาเองแล้วแต่เลยนะครับอันนี้คือ feel free to do that นะแล้วก็จะให้ดูว่าrequire question ก็คือข้อที่ต้องตอบกับข้อที่เป็น option นั่นเองนะฮะโอเคนะ and then หลังจากนั้นก็จะให้ฟัง listening test part 1 and 2นะครับก็คือ30ข้อให้เราฝึกทำนะฮะถ้าใครที่ไม่สะดวกทำข้อสอบก็ฟังเพลินๆเก็บสกิลไปนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทำ ABC เนี่ยแนะนำให้ทำจะดีที่สุดนะครับเราจะได้รู้ว่าเราได้สกอร์มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะโอเคจากนั้นก็เบรกครับเบรกธรรมเนียมทั่วไป 10-15 นาทีว่ากันไปแล้วก็ค่อยมานั่งเรียนwhat is that เป็นส่วนของ grammar vocab นะครับ text completion and complete completion แล้วก็จบด้วยvocab กับ before we go that's it are you ready นะประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามานั่งฟังกัน alright
Shall start in English here? So for this activity, I'm going to skip this because I think that in each week, for example, like next week, you are supposed to do English presentation in front of the class. So I think that you can substitute this kind of activity to be your English presentation instead. So it would be like great just because I can see how well you can delivering your speaking in front of the class, or even like how can you do teamwork together, and how can you teach your friends to understand something properly. That's it. Moving to this one, right? Activity 2.2. This is very important just because it counts a score for 10 score for your grading evaluation here. I'm going to check how well you can speak in, for the mock interview, right? English mock interview here, right? So basically, in each week, I'm going to post a series of questions that you have to pick up or even choose. 2 out of 5 questions, meaning that it's all about like your chosen questions. Imagine that there are 5 questions in each week, right? So if you choose 1 and 2, just prepare only 1 and 2. But if other students choose 3 and 4, just prepare for 3 and 4. So that's it. So it's easy, right? So meaning that I'm going to ask you on that day, for example, like for the group presentation week 3, you're supposed to do the English presentation first. Once you're done for your English presentation, I mean like I just let you do for 20 or a half an hour for your presentation, and after that you have to stand by, just raise your hand. Okay, so for example, like if in each group of you you're gonna have like 4 students, so just stand by for this kind of activity. I'm going to call your name out. For example, like let's say 302, and then you have to introduce a little bit more about you. And then I'm going to ask you, which question do you choose today? So if you say like, I'm going to choose for A and B, or 1 and 2, just prepare for that. And I can see how well you can prepare and how can you speak. It is possible for you to do, script for interview is fine, but I just want you to speaking with flow. Just because this is the online, right? I just want to let you have an opportunity to practice. It doesn't mean that you have to be fluent much, but I think that it's not that hard for you if you prepare well, or even you have a script for the interview day. That's all, okay? So today I'm going to say that the first question that I'm going to show you is all about like how to introduce yourself, okay? This is the required question just because it is important to see how well you can express your speaking today. And let's say like for this question, I'm going to choose 2 out of 5. For example, like I choose number 2, what are the possible weaknesses here? Or even 3, what are the strengths? That's it. Okay. Moving to the first question here, mock interview. Right? This is the required question. So everybody have to do this kind of questions. I just want to see that how well you can introduce yourself, just because last week we did the introduction, right? Introduction or introduce yourself to your classmates already. Some of you may do properly, but some of you may not really confident that much. But for this, it's all about a score. So I just want to suggest that a lot of you have to prepare a bit, just because it is reflect how well you can do it. That's it. So for the first question, can you introduce a little bit more about you? Or another question would be, let you introduce yourself to me, please. Talk about yourself. So there are possible questions here for this kind of question. I mean, you have to listen actively, just because you have to make sure that what is the questions actually. All right. Well, so for this question, right, I'm going to send you let me check first.
เดี๋ยวขออนุญาตส่งPDF ไฟล์เข้าไปในไลน์ก่อนนะครับทุกคนเช็คชื่อหมดแล้วนะ302มาของเรา30207นะฮะ Okay, good. Done for sending to your line group already. So this is the first question. So it is very important for all of you to make sure that you express your confidence with this question, right? The required question here is that can you introduce a little bit more about you? Okay, so let me do for you. Well, let's get started with my introduction, or even introducing a bit more about me. I am blah, blah, blah. So you can call me things like that, okay? So what you need to say is that you have to say that you finished a graduation or a study from a university already. So what I would say that you have to imagine that you just finished from, 4-year student, or even you graduated from university already. So let's say like, I just finished my bachelor degree in humanity, majoring Korean, right? From Singaporean Road University. So this is the, I've been looking for a job that is suited for me in this kind of like, let's say, MC, or even sales representative, or even content writer here. So whatever, translator, or entrepreneur, whatever it can be, whatever, right? And talk about yourself, your background education here. For example, here, I've been an English teacher for almost 10 years since blah, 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 right? Up until now. And I've completed a master's degree, if you got it, a bachelor degree, a certificate of English language teaching, whatever it can be. And then I'm looking forward to see this kind of an opportunity to serve for my career expectation. That's it, okay? So moving to next part, it's all about like if you've done some, curricular activities while you were a student at university. So you can say something like that. For example, like you got, practical experiences. You do a team leader. You have done a lot of things with assignment or project to study, or you feel like you're satisfied with your GPA, things like that, okay? So try imagine in a different way. But for me, I'm going to show you here. For my working with a number of 10-year experience with English language teaching, I'm going to say that I'm quite a bit confident with my teaching, implementation, or even teaching style, teaching methodology here, just because I understand the student and how I can put any information or effective instruction to those students properly, things like that. So you have to present yourself for the first question, just because I think that in reality, they're going to see the level of confidence of you. It doesn't mean that you cannot even, answer for this question, just because it's a reflect that it's all about like your information or background information here. So the interviewer just want to look or see the confidence of you. So try to prepare by projection your voices, training your voice a bit, or even like you have to record or rehearse something, right? Just make sure that you can do well for the first question here. My expectation to work here would be blah, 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 right? Or even you can say like, I'm going to choose for this job just because it's suited for me. I'm good at writing. I'm good at effective communication, things like that. Okay, that's it. พาร์ทนี้ขอแปลนิดหนึ่งนะครับเผื่อบางคนฟังไม่ทันนะครับอาจารย์จะเป็นคนที่พูดเร็วนิดหนึ่งอย่างนี้คือตัวนี้เนี่ยอยากให้เราเนี่ย express confidence นิดหนึ่งคือความมั่นใจสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยเรารู้สึก fail ตั้งแต่ introduce yourself เนี่ยแน่นอนว่า question ถัดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นโดมิโนนะครับเป็นเฟลเหมือนกันดังนั้นเนี่ยให้เรา prepare พาร์ทนี้เนี่ยจะสำคัญสุดเพราะอาจารย์จะให้คะแนนมากที่สุดนั่นเองนะครับให้เราพูดถึงตัวเองนะครับแต่ว่าให้เรานึกว่าเราจบป.ตรีแล้วนะจบlet's say ว่ามาจากเมเจอร์เกาหลีใช่ป่ะ
เราก็พูดไปว่าเฮ้ยเราจะไปทำอะไรบ้างเกาหลีจบไปก็เป็นinterpret สมมติเป็นแปลภาษาสมมุตินะเราก็ว่ากันไปแล้วก็ให้พูดว่าช่วงที่เรียนเราได้อะไรไปบ้างเราเก่งอะไรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าประสบการณ์การทำงานของเราเป็นศูนย์เนี่ยเราต้องพรีเซนต์ตัวเองให้เรานึกว่าเราเป็น product แล้วกันนะครับแล้วก็เรากำลังแบบเสนอขายให้อยู่นะฟีลนั้นนะครับขอมั่นใจเคลียร์คัดแล้วก็ voice projection ดีๆก็ไม่น่ามีปัญหาและสำหรับข้อนี้ set เคลียร์นะใครเคลียร์กด1เข้ามาครับนะเพราะเป็นคะแนนนะอยู่วันนี้ไม่ต้องกดดันมากนะครับอาจารย์ก็จะพยายาม motivate ให้เราแฮปปี้นิดหน่อยนะดีมากครับ that's it เพราะฉะนั้นใครที่ present week หน้าเนี่ย prepare นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ present week ถัดไป expectation หรือว่าการ grade score ก็จะต้องมีเพิ่มขึ้นเพราะเราจะเห็นแล้วว่าใครทำมาบ้างนะครับอันนี้เข้าใจนะเพื่อเป็นการแฟร์นะ that's it so for this question right I'm going to say that it's all about like choosing question here right so what you need to do is that you have to choose at least 2 out of 5 meaning that you have to choose what you can prepare well for your English presentation here. I'm going to say that if I choose here, there are several, content or detail that we can put that is related to our lifestyle or personality. I can say like what are, if you are asking for this question, for example here, what are your possible weaknesses here, right? So these are, the list of weakness, right? The list of weaknesses that we can consider. But anyway, in order to make sure that you can answer properly here, I'm going to say that you have to state the, weaknesses first and then try to convince, the listener to understand that you just fix it already or you have been fixing it already. For example here, if I'm going to choose, let's say, so there are lots of things that we can consider here, not taking criticism well, impatient, lazy, easily bored, procrastinate, persistent, takes things personally, strong-willed, passive, or even do not like conflict. Let's say, if I choose the first one, I'm sorry. If I'm choosing the first one, right, not taking criticisms here, okay? So, well, I think that my possible weakness would be, I don't think that I could be able to take criticism very well. Based on my experience, I got lots of pressure when someone said something bad to me. But anyway, I tried to think and reconsider again and again. I don't think that it could be easy for everyone to take criticism well, but I think I'm trying to battle or even handle it in time. And today, I'm going to say that I'm good at any criticism just because I can deal with my mental issues here. That's it. ประมาณนี้นะครับ alright คือพาร์ทนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นพาร์ทที่อันนี้คืออาจารย์ example ให้เราฟังเฉยๆนะครับความหมายคือถ้าเราต้องพูดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราไม่สามารถพูดตรงๆหรือว่า straightforward ในวันที่เราไปสัมภาษณ์ได้วิธีการทิปหลักๆก็คือว่าให้เราพูดไปก่อนถ้ามันเป็นความจริงนะครับแล้วก็เราพยายามบอกว่าเราพยายามนะฮะเพื่อให้เขารู้สึกว่าภาพที่สมมติคนจะมองไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันจะได้ดูกลืนดูแบบโกลดูแบบไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเคลียร์ไหมประมาณนี้ so let me do for you for more. I think I'm going to shoot for the second trait or personality here. Let's say like if I choose the last one here, does not like any conflict. For example here, well, I think that my possible weakness here is that I don't think that I could deal with lots of conflict that arise in other people or in a community. So I think that I'm trying to solve it, to fix it, just because I do believe that everyone doesn't like any conflict, but in reality, it happens from time to time. So I think that conflict may be a part of a positive thinking if we can turn it into the way that we can solve this kind of problems. And I think that I could do well when it comes to
experiencing with lots of conflicts in this organization นะประมาณนี้คือพอเราพูดเนี่ยให้เราพูดไปก่อนพูดsample ก่อนนะครับแล้วก็พูดอธิบายเป็น story แล้วก็ไปจบด้วยการบอกว่าเรากำลัง fix มันอยู่นะฮะอันนี้คือ pattern ของการตอบคำถามพวกquestion ที่เป็น weakness นั่นเองนะครับ clear นะพอได้ไหมครับจะยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าอยู่ prepare ไอเชื่อว่ามันไม่ได้มีปัญหาอาจารย์ support เราเต็มที่อยู่แล้วใคร clear สำหรับ question number 2นะครับพิมพ์คำว่า clear นิดนึงต้องการเช็คความ clear นะครับ clear นิดนึงนะเพราะว่าเป็นคะแนนนะครับinterview question part 2อาจารย์ไม่ได้ strict ว่าเฮ้ยต้องพูดเก่งพูดเป๊ะพูดปังนะครับแต่ใครที่ fluent ไปแล้วเนี่ยก็ perform ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้เต็มนะครับคะแนนไม่ต้องไปกดดันตัวเองเยอะนะครับไม่อยากให้เรา pressure คะแนนเนี่ยจะออกถ้า worst case ที่สุดคือเราจะได้ประมาณ7ได้8อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็8ถ้า fluent เห็นการ prepare ดีก็จะได้9นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสำเนียงเป๊ะพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรไปหักคะแนนเขาก็ได้เต็มไปเลยนะครับแต่ต้องไปอยู่ณจุดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เข้าใจได้นะเพราะอาจารย์ไม่อยากกดเกรดหรือว่าแบบทำให้เราแบบ pressure แต่ถ้ามันเป็นคะแนนก็ evaluate ไปตามความสามารถนั่นเองนะครับ that's it นะครับงั้นจริงๆแล้ว list มาให้เยอะนะครับลองไปไล่ดูก็ได้นะครับแล้วก็ฝึกดูแต่ว่าคงไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดนะOkay, any weakness? Yeah, that's it. All right. So I just want volunteer, just because this is it's all about like chosen topic that you have to prepare it. Okay, I just want 5 volunteer here. นะครับขอคน reading out loud นิดนึงครับเดี๋ยวให้อ่านให้ฟังก่อนนะมี A B C D นะครับ A B C D E 5 คนครับผมใครอยากเป็น volunteer ยกมือให้หน่อยครับยกมือขึ้นมาเลยนะครับจะได้เปิดฟลอร์ซ้อมด้วยมาแล้วนะครับระดามณี how can I call you in English หนูอยู่ปะเปิดไมค์ได้ยังพลอยค่ะ พลอย right okay พลอย that's it alright so are you ready พลอย yes okay 1 2 3 go I consider my leadership skill to be one of my greatest strengths. During my time as a department head, I successfully merged 2 teams and organized training program for all team members to ensure that everyone was confident in their new role. As a result, we were able to increase sales by 5% within our first month as a new team. All right, good. Can I ask for more question, Ploy? Do you think you are good at team leader or team leadership here? Actually, I find myself as a good leader, but sometimes to be like very confident is not good for teamwork because teamwork is about working with many people. So for me, I am confident to be a leader, but I am not like the most confidential people in the group. Yes. That's it. Thank you so much for sharing here. หนูพิมพ์ดันเข้ามาเลยครับดันเข้ามาใน Zoom เลยนะครับ Thank you so much, Ploy. That's it. Okay. So everybody can practice a bit just because I want to see some interactive activities here. This is very important when it comes to talk about the strength or possibility of the strength or powerful strength here. I think I just raised the topic here just because, and some example from the internet, just because you can feel free to understand it and you can apply for your own, answer. Right? That's it. ขออีกสักคนหนึ่งครับบีบอยมาเลยนะฮะวอลันเทียอ่านให้ฟังหน่อยนะฮะไม่ต้องกดดันนะครับคือตัว speaking เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนี่ไงมาแล้ววงสปัตโฟ3
438, right? How can I call you? จ่ายครับ Jai, right? Okay, you ready? Yes. 1, 2, 3, go. Thanks to my experience as an HR representative, I have gained excellent communication skills. I was responsible for facilitating informational workshops for staff members and mitigated any conflict in the workplace. I have also completed a course on effective communication from UCLA. That's it. So can I ask one more question is that, do you think effective communication is important to you? Yes, I think it's very important because when we work together, like as a group with other people, communication makes an important role. Because if you don't communicate or the communication doesn't make it way, sometimes the work doesn't go as we planned. So yeah, communication is really important. That's it. Thank you so much for your sharing here. ผมพิมพ์ดันเข้ามาให้หน่อยครับ All right, he said that effective communication is very vital or important among other people when it comes to work as a team work or group work here. Just because effective communication deliver however you can understand what we are going to do as a team players, or even it can solve some problems or even conflict when it comes to see any kind of unexpected situations here. That's it. เข้ามาเลยนะครับต้องพูดให้เป๊ะๆปังๆนะครับเพราะอาจารย์เนี่ยทำเรื่อง speaking ทำ research เรื่อง speaking อยู่แล้วนะฮะก็จะแบบ inner ก็จะมาแรงนิดหนึ่งนะทุกคนต้องไปให้ไกลนะครับไปครับขออีกสัก3คนยกมือค้างไปก่อนก็ได้นะครับขอ volunteer interactive นิดหนึ่งนะ C D แล้วก็ E ครับ reading out loud เข้ามาเลยมีไหมอันนี้ไง 442 are you there how can I call you Porsche ค่ะ all right Porsche what's your name just because you got to only 442 I'm Sivaporn. All right 1, 2, 3 go I have 5 years of experience as a copywriter and consider myself to have strong writing skills. I was promoted to an editorial position after 5 years at the company, so I have also improved my editing skills thanks to my new role. All right. Do you consider that you are good at writing? Well, for me, personally, I think I'm quite good at writing skills because I've experienced a lot of writing novels and fan fictions for myself. All right. Thank you so much for your sharing here. Good. And we've done normally. So she said that she's quite good at writing just because she's been writing lots of novels or even editorial, things like that. I'm going to say that for those people who study in humanity, especially for foreign language, especially English, Korea, Japanese, things like that, right? Okay, so you can see that lots of work can be like copywriter or even translator here. So I'm going to say that if you can improve your writing to be better and meet the expectation of that organization, I think it should be perfect for, for recruiting any kind of positions here. That's it. ดันเข้ามาเลยนะครับ Happy Word นะครับขออีก2 คนครับคิวสุดท้ายแล้วจะไปฟังlistening กันนะครับมีไหมนะครับไม่ต้องกดดันนะครับเหมือนกดดันป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างนี้ตัว speaking เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องมีนะครับบอกให้ทุกคนเลยคือห้ามกดดันตัวเองเพราะว่ามันจะ stuck คือพอเราพูดเนี่ยเราต้องใช้คลังในสมองถ้า stuck เบลอๆมาเลยนะครับsorry Sakharin, right? Sakharin first, just because you raise your hand here. Yes. Okay, so how can I call you? Mujin, please. All right. So 1, 2, 3, go. I'm very honest when I feel that my workload is too large to accept another task, or if I don't understand something, I always let my supervisor know. All right. So can I ask for more questions that do you think honesty is important when it comes to work as a teamwork?
Yes. Why? I think to pretend to act like you know everything and do everything good, it can cause the problem to come later. Like if you take all the tasks, do everything all alone, maybe you can't take it all, and maybe you can make something bad later. I see. So do you consider yourself as honest person? Maybe. Maybe, right? Okay. Okay. So you like honest people, right? Would you Yes. like to, okay, that's it. All right. Thank you so much. Okay, good. ดันนี้มาเลยครับขอคิวสุดท้ายครับผมน่าจะเป็น733 right? Natamon. Is that right? Are you there? Yeah. How can I call you, Natamon? My Mine. Okay. Mine. 1, 2, 3, go. My people skills are my greatest strength. I find it easy to connect with almost everyone, and I often know how to empathy with others in an appropriate way. All right. So, do you understand people skill here? Yeah. What is that actually? Actually, I think when you do something as a team, it's important to know the ability of your members in your team. Yeah. I see. So have you ever heard the word soft skills? Yeah, I heard it because my major is a kind of that skill. It's very important, right? Okay. Yeah. So soft skills is it's all about skill with people. Actually, it's kind of effective communication, people skill, or even active listening, sympathy, empathy, things like that, right? Do you think soft skills is very important or not? Of course, because when you're doing something, it's so important to connect with people. It means other people. So the kind of soft skill is so important because when you can speak or you can communicate with others, is so important because you cannot do something alone. Everything is a skill, I think. All right, thank you so much for your sharing นะครับดันนี้มาเลยครับอินเนอร์แต่ละคนนี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะได้เต็มกันเยอะอยู่นะโอเคดีมากครับ all right, I'm going to say that this is kind of like a floor or an opportunity to speak up or even share your ideas, just because when it comes to talk about speaking, what you need to do is that think before you speak, meaning that in order to make sure that you're speaking might suit for other people, right? When it comes to talk about effective communication, so thinking is required before speaking here. เป็นไงบ้าง happy นะครับทุกคนถ้าเคลียร์แล้วพิมพ์คำว่า happy นิดนึงนะอันนี้เป็น sample นั่นเองนะhappy เข้ามาเลยครับนะครับทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับผมvolunteer เนี่ยจะมีไม่เยอะไม่ต้อง expect ว่าแบบเฮ้ยทุกคนต้องพูดนะครับไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ได้กดดันเราขนาดนั้นก็ให้มีบ้างนะครับให้มันเหมือนแบบเฮ้ยสอนหนังสืออยู่สอนกับเด็กนะฮะฟิลโนนึงฟิลนั้นนะแฮปปี้เข้ามาครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกรอบหนึ่งนะอยู่สิ่งที่อยู่ต้องทำของภาษาไทยนะครับคืออย่างนี้ไอ้เจ้าตัวคำถามแรกเนี่ยต้องเป๊ะนะฮะก็คือ require question ขอ confidence นะครับขอ express wording ดีๆหรือว่าแบบclarify ตัวเองนะครับพยายามหาข้อมูลหรือว่าโยงเกี่ยวข้องกับตัวเองดีๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเล่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็สุดกับตำแหน่งที่เราจะโน่นนี่นั่นหรือเปล่านั่นเองนะครับ that's it นะทีนี้ require question ไปแล้ว chosen question เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องตอบแบบ perfect version แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ fluent ไปแล้วเนี่ยขอแบบ perform ดีๆเลิศไปเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนก็จะมีการ vary ไปนิดนึงอันนี้เข้าใจได้แต่เพียงแต่ว่าใครที่ไม่ได้จริงๆเนี่ย recommend ให้ทำ script นะครับแล้วก็ให้เราแบบ
ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ไม่ recommend ให้เราอ่านนะครับ reading out loud เนี่ยหมายความว่าอาจารย์ฟังเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าใครอ่านหรือใครพูดอันนี้เคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราฝึกพูดจะดีกว่านะครับไม่ recommend ให้read out loud นะครับสำหรับคนที่ทำ script นั่นเองนะ that's it ไปฟังดีกว่าครับทุกคนวันนี้จะให้ฟัง part 1 and 2นะฮะ1 and 2 for listening test so what you need to do is that you can either feel free to listen just because I think it's all about like you can improve your listening skill to be better or you want to do the test it's fine just because for this semester I'm going to let you do lots of tests but I have to divide in each week so let's say like for this week I'm going to let you listen for part 1 and 2 maybe next week 3 and the other week would be next following week would be part 4 listening skill is that right okay feel free to do that นะครับอีกรอบหนึ่งก็คือว่าให้เราทำเป็นจริงๆแล้วอยากให้เราฝึกทำแหละนะครับประมาณ30ข้อนะครับให้ทำข้อสอบ ABC ไปนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ฟังเพลินๆเก็บสกิลไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคตามนั้นพร้อมนะพร้อมกด1ก็มาเลยครับผมกดเยอะนิดนึงนะอยู่1, 2, 3, go. Compact Part 1 and 2. Actual Test 2. Listening Test. In the listening test, you will be asked to demonstrate how well you understand spoken English. The entire listening test will last approximately 45 minutes. There are 4 parts, and directions are given for each part. You must mark your answers on the separate answer sheet. Do not write your answers in the test book. Part 1. Directions. For each question in this part, you will hear 4 statements about a picture in your test book. When you hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture. Then, find the number of the question on your answer sheet and mark your answer. The statements will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Look at the example item below. Now, listen to the 4 statements. A. They're working on the road. B. They're talking in a group. C. They're standing on the street. D. They're all wearing glasses. Statement B They're talking in a group. is the best description of the picture, so you should select answer B and mark it on your answer sheet. Now, part 1 will begin. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A. She's staring at the monitor. B. She's opening the file folder. C. She's holding the receiver. D. She's turning on the computer. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A. The food is being prepared in the kitchen. B. There are chopped vegetables in a bowl. C. There is a stack of eggs in the basket. D. The pitcher on the table is empty. Go on to the next page. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. They are copying some documents. B. They are drawing a map. C. They're reviewing a menu. D. They're listening to the presenter. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A. A woman is opening the windows. B. A woman is painting the shutters. C. A woman is cleaning the house. D. A woman is adjusting the painting. Number 5.
Look at the picture marked number 5 in your test book. A. They're picking some leaves. B. They're emptying their shopping bags. C. They're buying some products. D. They are standing next to some plants. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A. He's clearing snow from the path. B. He's feeding his pet dog. C. He's wearing warm clothes. D. He's checking the weather forecast. Go on to the next page. Number 7. Look at the picture marked number 7 in your test book. A. The flowers are being watered. B. The tables are set up on the terrace. C. The people are folding umbrellas. D. The gardener is trimming the bushes. Number 8. Look at the picture marked number 8 in your test book. A. A man is holding up some clothing. B. They are putting their shoes on. C. A man is designing some footwear. D. They are browsing around a stand. Number 9. Look at the picture marked number 9 in your test book. A. A man is sailing a yacht. B. A man is rowing a boat. C. A man is putting up the sail. D. A man is tying up the ropes. Number 10. Look at the picture marked number 10 in your test book. A. The warehouse has been burned out. B. The warehouse is undergoing repairs. C. The warehouse is being stocked. D. The warehouse stores supplies. Go on to the next page. Part 2. Directions. You will hear a question or statement and 3 responses spoken in English. They will be spoken only one time and will not be printed in your test book. Select the best response to the question or statement and mark the letter A, B, or C on your answer sheet. For example, you will hear, Did you call the client today? You will also hear A, Yes, it lasted all day. B, The phone is on my desk. C. Yes, but she wasn't in the office. The best response to the question Did you call the client today? is choice C. Yes, but she wasn't in the office. So C is the correct answer. You should mark answer C on your answer sheet. Now, let us begin with question number 11. Number 11. Where did you put the file? A, Sometime last week. B, No, he hasn't filed it yet. C. In the office cabinet. Number 12. Could you give me a copy of the report? A, No thanks, I don't need one. B, Sure, here you are. C. The photocopier is on the second floor. Number 13. Why is Penny going to Washington? A, I heard she can't come until tomorrow. B, She has a conference to attend. C. Yes, she'll stay at a hotel in town. Number 14. Is Miss Jones back from her lunch break? A, No, not yet. B,
It's always breaking down. C. Go forward a few steps. Number 15. What did you give Kyle for his birthday? A. I forgot. Sorry. Happy birthday. B. Yes, he gave it to me. C. I got him a book. Number 16. Would you rather rent the apartment for 6 months or a year? A. No, it wasn't very long ago. B. My rent is $150 a week. C. A shorter lease would be better. Number 17. Have you seen my cell phone anywhere? A. I wouldn't have looked for it. B. Yes, it's on the kitchen bench. C. How much did you sell it for? Number 18. Did Ms. Jenkins tell you why she lost the client? A. Actually, she found him. B. It happened yesterday, I think. C. They had a dispute about the payment. Number 19. How much did that digital camera cost? A. It was about $500. B. Around 3 months ago. C. Yes, the company is cutting costs. Number 20. Let's go away for the weekend. A. No, I don't have any special plans. B. He's been away for a long time. C. Did you have anywhere in mind? Number 21. When is your dental appointment scheduled for? A. 9:30 tomorrow, I think. B. Yes, he's a dentist. C. I was appointed last month. Number 22. Why don't you join me for dinner tonight? A. I've already had lunch. B. Sorry, I have other plans. C. Because it's raining. Number 23. Would you mind helping me shift this table? A. Where are we putting it? B. My shift doesn't finish for an hour. C. It's not mine. Number 24. Where are these supplies headed for? A. They're being shipped to Florida. B. He's the head of the marketing division. C. I'm not surprised. Number 25. You went to the sales promotion, didn't you? A. You mean the one in Georgia Mall? B. No, I didn't get promoted. C. It's already gone. Number 26. Which firm did the new recruit used to work for? A. We don't need to recruit any new workers. B. Yes, I'm firmly against it. C. I'm not sure. You should ask her yourself. Number 27. Shouldn't we attend the training session as well? A. I take the train to work. B. Well, I made my intentions clear. C. No, I don't think that's necessary. Number 28. When are you catching the bus to San Diego? A. Because of the traffic jam. B. First thing tomorrow morning. C. It'll pick me up outside the hotel. Number 29.
Do you want to meet at your apartment or somewhere else? A. My place is fine. B. For the financial department. C. I feel like having something else. Number 30. How long does your daily commute normally take? A. I go by bus. B. Around half an hour. C. He's a communications expert. Number 31. Do you know where the town hall is? A. Yes, it is a big town. B. Sorry, I'm not from around here. C. Just down the hall. Number 32. Rita hasn't come in today, has she? A. Sure, she can come in too. B. I saw her yesterday as well. C. No, she called in sick this morning. Number 33. Haven't you closed any sales deals yet? A. Yes, we're open 24 hours. B. That item is not for sale, I'm afraid. C. No, I haven't had any luck so far. Number 34. Who's responsible for the company picnic? A. Mr. Kim is. B. Yes, I enjoyed it. C. He is very responsible. Number 35. How would you like your coffee? Black or with cream? A. Cream and 2 sugars, please. B. Thanks, it's really delicious. C. That's my favorite flavor too. Number 36. Didn't Mr. Clyde return your call? A. He's not returning till tomorrow. B. Was your cell phone on? C. Yes, he left me a voicemail message. Number 37. What are we going to discuss at the staff meeting? A. I wasn't part of the discussions. B. The company's new medical plan. C. Yes, it's tomorrow at the end of the day. Number 38. The movie's set to start at 5 o'clock, right? A. We can go to another screening if you'd like. B. It was fantastic, wasn't it? C. I've never visited a movie set before. Number 39. Can you load the luggage by yourself or do you need my help? A. If it's not too much trouble. B. Yes, I packed my own bags. C. No, it's not loaded. Number 40. Ms. Smith filed a complaint about our customer service. A. Just fill out these forms, please. B. No, I completed it. C. I'll look into it right away. Tomato Compact Part 1. มีเฉลยไว้เนี่ยโอเค sorry ครับ alright สำหรับใครที่ทำนะครับก็ลองไล่เช็คเฉลยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ยังพอเห็นอยู่นะโอเคทีนี้เราไปเบรกครับเดี๋ยวเขาโหวตก่อนจะเบรก10นาทีหรือว่า15นาทีนะครับถ้าใครอยากเบรก10นาทีกด1 15นาทีกด2ครับกดเข้ามาครับผม เบรก15นาทีนะ
อันนี้คือโหวตนะผลโหวตนะครับโอเคผลโหวตก็คือสรุปที่15นาทีนั่นก็หมายว่าทุกคนครับsee you at 10 and 10 okay 10 and 10 that's it อ่ะไปเบรกยาวๆดีกว่าครับผม
alright เป็นยังไงบ้างครับทุกคนปิดก่อนโอเคทีนี้มาทำโจทย์ดีกว่านะครับขอ switch เป็นภาษาไทยนะฮะเราจะเรียนเป็น bilingual นั่นเองนะครับนะฮะสำหรับ speaking คือ interview กับ you know presentation นะครับส่วน content แนะนำให้สอนเป็นภาษาไทยนะครับจะดีที่สุดโอเคนะครับทุกคนทีนี้มานั่งทำข้อสอบนะครับยิ่งทำข้อสอบเร็วเราก็จะได้เบรกเร็วนะครับเพราะเราจะสอนเนื้อหาตามคอนเทนต์ที่โชว์ขึ้นสไลด์อย่างเดียวนะสำหรับพาร์ทนี้นะครับถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยเรามาดูข้อ11ด้วยกันนะครับข้อสอบพาร์ท5หรือว่าพาร์ท5 incomplete sentence เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ passport test ในที่นี้คือว่าก่อน midterm กับก่อน final สำหรับเทอมนี้เนี่ยต้องมีการ quiz ก่อนเข้าไปสอบเหมือนเทอมที่แล้วที่เราทำ reflection ก่อนสอบ final ครับคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นฟิลเข้าไปใน Google Form ปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บคะแนนมันก็จะทีออกมาทีสเกลออกมาว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงปุ๊บเราก็มีสิทธิ์มีชื่อในการสอบ midterm กับ final เพราะถือเป็นการ cooperate ร่วมกันแล้วนะครับไปดูที่ข้อ11ครับผม everyone's look at question number 11 ครับ 11 would be Mr. Corner Mr. Corner แป๊บหนึ่งนะขอเช็คก่อนใครที่สามารถตอบได้พิมพ์เข้ามาในแชทได้เลยนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องรอเพื่อนนะครับนะโอเคนะครับMr. Corner blank ให้นะครับบอกว่า shows little regard for the welfare of his employers and refuses to offer health insurance นะลองไล่เช็คดีๆ A ให้มาคือ hardly B boy precisely C cat quickly แล้วก็จบด้วย D dog certainly นะ certainly ไม่อ่านออกเสียงตัวทีนะไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเสียงแบบเสียงหายใช่ไหมในเชิงฟอนติกไม่ต้องฟังเยอะๆโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเรามองนะครับเราไปดู choice ก่อนเลยนะวิธีการทำข้อสอบพาร์ท5เนี่ยไม่มีอะไรมากก็คือไปดูก่อนนะฮะว่า choice เนี่ยให้อะไรมา part of speech ครับผมลงท้ายด้วย ly ครับ common sense adverb ถูกไหมครับ adverb ขยายอะไรได้บ้างมี3ทิศทางขยายตัวมันเอง adverb ไป adverb ไป adjective แล้วก็ adverb ไปเจ้าตัว verb ซึ่งให้มาเป็น chose ตัวนี้คือ adverb ขยาย verb นั่นเองใช่ป่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเช็คในเรื่องของ meaning in context เนี่ยอยู่ต้องแปลโจทย์นิดนึงนะครับลองไล่เช็คนะครับ Mr. Corner blind way hand little regard for the welfare ในที่นี้แปลว่าสวัสดิการใช่ไหม something ไม่แน่ใจนะ of his employees and refuses ในที่นี้คือ refuse ปฏิเสธ to offer health insurance เขาปฏิเสธอีกตัวหนึ่งแสดงว่าเขา willing ที่จะช่วยอีกตัวหนึ่งพูดง่ายๆคือไม่รับประกันนะครับเพราะแพงแต่ว่าให้รัฐสวัสดิการแทน let's say เป็นอย่างนั้น meaning ของเราก็คือว่าเราต้องการ positive ครับทุกคนลองไล่เช็คครับ hardly เป็นลบ precisely เป็นบวก quickly show certainly show เป็นบวกลองเวท B กับ D dog มาเวทได้นะครับตัดช้อยก่อน cross A cross C เหลือ B boy กับ D dogตอบได้นะเดี๋ยวเลิกช้านะอยู่เลิกเที่ยงยังไม่ดีเลิกเต็มที่คือ 11:30 นะครับเพราะอาจารย์ต้องกินข้าว 11:30 ไปมีไหมฮะไม่มีนะฮะต้องรีบเฉลยแล้วแหละทุกคนครับพิมพ์ D doc เข้ามาเลยครับใครอยากได้ A พิมพ์ D เข้ามาเลย D doc เลยจำไปเลยนะคำตอบลงไปที่ D doc that's it D เข้ามาเลยให้ครบครับตอนนี้เมมเบอร์มีกี่คน20 กว่าคนไกลๆนะครับ20ปลายๆซะด้วย D doc ให้ครบนั่นเอง that's it move ไปที่ข้อ12ครับทุกคน recently published findings report that stress can affect people behavior in a different ways นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวนี้เนี่ยบอกว่าลองแปลก่อนนะครับ
publish finding ก็คือเป็นอะไรนะเป็น document เป็นเอกสารหลักฐาน let's say เป็นอย่างนั้นนะฮะหลักฐานที่ได้มีการ publish ไปแล้วเนี่ยเป็นไงaffect something คีย์เวิร์ดของเราคือคำว่า stress ตัวนี้ meaning เป็นลบถูกไหมครับความเครียดลองไล่เช็คครับเหมือนเดิมเลยตัวนี้ก็วัด part of speech เช่นเดียวกันก็คือว่าเป็นadverb ใช่ไหม normally slowly greatly แล้วก็ commonly สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องเช็คครับว่า meaning in context ที่เกี่ยวข้องกับ stress เนี่ยมันเป็นแบบไหนลองไล่เช็คแปลคร่าวๆก่อนนะครับแปลไปครับ stress can affect ตัวนี้เป็น verb นะครับถ้าเกิดว่า affect e นะ EWF ECT เนี่ยจะเป็น noun ให้เรา remark ไว้นะครับ stress sorry แป๊บหนึ่งนะมาครับเป็นไงบ้างเพราะฉะนั้น stress ตัวนี้เนี่ยเป็นความเครียด affect people behavior ลองนึกถึงความเครียดครับจะ affect กับคนยังไงเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับตื่นสายสมมุตินะฮะเครียดมากๆนอนเยอะๆกินเยอะๆเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการ affect ลักษณะของ behavior ที่มันชัดหรือว่าเยอะนั่นเองไปไล่เช็ค meaning ครับผม normally slowly greatly แล้วก็ commonly เราต้องการคำศัพท์เบอร์ใหญ่ครับ normal กลางๆตัดครับผม cross slowly ก็ไม่เอา commonly กลางๆถูกไหมฮะตอบข้อไหนดีตอบเข้ามาเลยครับพิมพ์ตามเพื่อนเลยนะครับเฉลยให้ฟังละนะฮะทุกคนพิมพ์ C นิดนึงพิมพ์ C ขึ้นมาเลยครับ C cat C ครบนะครับอย่างรวดเร็วและทันใจนะC นะครับใครไม่พิมพ์ไม่อาจจะไม่ได้ A นะครับเพราะนี่คือข้อสอบนะข้อสอบที่จะเจอใน midterm นะครับไปครับ moving to next question here our July promotion features a fruit basket blank ก่อนแล้วก็ fruit basket on arrival or 2 free bottle of water daily สักอย่างหนึ่งนะครับมาดูคำศัพท์ครับใกล้กันหมดเลย complemented ตัวนี้แปลว่า support complemented support เป็น adjective นะครับ complementary ตัวนี้ก็เป็น adjective นะครับแปลว่าของกำนันหรือว่า gifted หรือว่าเป็น noun แบบ present something นะ recommendation แนะนำนะครับ recommending ก็แนะนำเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็น ing นะครับเป็น gerund ส่วนตัวนี้เป็น noun เรา cross cd ครับไม่เอาตอบข้อไหนดีCD ไม่เอาแล้วเนี่ยเหลือเวทอยู่ที่ A และ B วิธีการคืออยู่ต้อง cross eliminate เขาเรียกว่าตัด choice นะฮะหรือว่า eliminating the choices here it is important นะความหมายคือว่าถ้าตัด CD ทิ้งเนี่ยเหลือ AB เนี่ยแปลงเดียวครับเข้ากับ basket นะฮะของกำนันนะครับนะฮะของสุ่มนะฮะสุ่มของสุ่มพิมพ์ริพายเป็นไงได้ของฟรีมาตอบ B-boy ครับทุกคน B-boy เข้ามาเลยB-boy ให้ครบครับผมถ้าเราตอบว่า A เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ support ช่วยเหลือนะครับเช่น complemented support ได้นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องตอบ B-boy B ครบยังครบแล้ว move ครับผม14 question number 14 here the entire group performed blank นะครับ considering the challenging circumstances and limited time available Untitled group subject plus verb perform ตัวนี้สิ่งที่เราต้องการคือ adverb ครับ part of speech ไล่เช็คเลย well adverb best ตัวนี้คือ adjective good adjective แล้วก็ better adjective ต้องการ adverb ครับตอบข้อไหนดีให้ลองพิมพ์เกรดที่เราอยากได้ครับพิมพ์เข้ามาครับตอบข้อไหนเลยพิมพ์ A ครับไม่มีใครไม่อยากได้ A นะครับแล้วก็วิชานี้เนี่ยจะต้องได้ A นะครับเพราะเป็นวิชาเรียกได้ว่าเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่ดูเพลนๆง่ายๆไม่ได้อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บ A ได้อยู่แล้วไม่วอรี่นะครับแต่ว่า
ต้องเก็บสกิลด้วยเหมือนกัน A เนี่ยได้ไม่ยากเพราะอาจารย์ไม่อยาก pressure ให้เราได้เกรดที่มันแบบไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นในการปล่อย A ง่ายสุดแต่ทีนี้เนี่ยพอเราได้ A ใน transcript แต่ว่าเรายังไม่เก่งภาษาอังกฤษอันนี้คือมันอาจจะมีการ ย้อนแย้งเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเก็บสกิลด้วยจะดีกว่านะไปที่15ครับ question number 14 I'm sorry 15 here if you are the last person to leave in the office do not forget to close the door on the way out to ensure no one can break in ทีนี้ฮะพอเราเช็คคำถามตัวนี้เนี่ยให้เราไปดูในส่วนของคำตอบก่อนเพราะว่ามันเป็นการเป็น tip strategy ในการใช้ทำ TOEIC ใช่ไหม intensely แปลว่าแบบเข้มข้น approximately ใกล้เคียง approximately ใกล้เคียง loudly ตัวนี้เสียงดังปิดประตูโคร่งๆดังๆได้ไหมไม่น่าได้นะ securely แปลว่าระมัดระวังนะครับตอบว่าไหนดีครับถ้าแปลเบอร์นี้แล้วพิมพ์ตามเลยครับ D-Doc นะอันนี้เนี่ยถ้ามองตามโครงสร้างนะครับก็คือ if conditional sentence เทอมที่แล้วเรียนไปแล้วนะครับ if clauses นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากออฟฟิศเนี่ยเฮ้ยปิดประตูดีๆปิดประตูให้ secure นิดนึงปิดประตูแบบล็อกของนู่นนี่นั่นดีๆนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาได้ตัวนี้เนี่ยเป็นคำสั่งเขาก็เลยใช้ present by present ทันนะ present ก่อนนะเป็น present do not forget เป็นคำสั่งใช่ปะ commanding ก็คือเป็น present เหมือนกันจบคำตอบลงไปที่ D-Doc ครับทุกคนที่เหลือไม่ใช่ครับ moving to next question here 16 we are sending the laptop computer for repair because we cannot figure out what is the blank with it นึกถึงแล็ปท็อปครับผมสมมุติคอมพังเรียนออนไลน์ไม่ได้นะครับเป็นไงคอมพังเรียนออนไลน์ไม่ได้เดาไปเลยนะวิธีการทำข้อสอบพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องแทบจะไม่ต้องมีความรู้ก็ได้นะครับก็ตอบถูกได้เหมือนกันลองไล่เช็คครับ error แปลว่าข้อผิดพลาด substance แปลว่าสารถูกไหมสาร substance เช่น chemical substances here burden ตัวนี้น่าสนใจ burden ตัวนี้จดไปนะครับแปลว่า difficulty หรือว่าแบบความยากลำบาก tough time burden time matter ตัวนี้ก็คือ matter of fact ก็คือสาระ content เพราะฉะนั้นคอมพังแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์น่าจะเป็นข้อผิดพลาดตอบข้อไหนดีพิมพ์ตามครับ A นะครับ AR A ครบครับผมใครไม่พิมพ์หลุดนะmove ครับผมทำยังไงก็ได้ให้คลาสสนุกที่สุดนะครับ17ครับ number 17 management wants the sales force to emphasize only the positive blank of our new launch product line นะครับ launch product line ในที่คือการปล่อยออกให้นึกถึง iPhone นะครับคือหมายถึงว่าอาจารย์จะพยายามไกด์ให้เราเดาให้ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งพอเราทำในเรื่องของคำศัพท์เนี่ยเราต้อง fit into the blank หมายความว่าต้องใส่ให้มันตรงนั่นเองความหมายคือ fixtures ตัวนี้แปลว่าการซ่อมแซมนะฮะ fixation fixtures ซ่อมได้นั่นเอง decade 10 ปีเกี่ยวไหมปล่อย iPhone 4ไม่น่าจะมีคนซื้อถูกไหมฮะต้องเป็น14แล้วใช่ป่ะfactors ปัจจัยนะครับ feature แปลว่าภาพลักษณ์นะฮะภาพลักษณ์สมมุติเราอยากไปซื้อ iPhone ตัวนี้13แล้วใช่ป่ะ13 Pro Plus ปีนี้14 Pro Plus ตอบว่าไหนดีครับ D-Doc ครับผมพิมพ์ดีมาเลยไม่ยากเลยนะโอเค moving to next question here 18 our workshops on corporate blank teach companies how to avoid white-collar crimes such as indicator of reading here yep สิ่งที่เกิดขึ้นคือ workshop ให้เรานึกถึง training แปลว่าการอบรมนะครับ workshop training ตัวเดียวกันนะ workshop ก็คือเล่นไปเขาบอกว่าคีย์ของเราคือ avoid อยู่ตรงนี้นะ avoid white collar crimes crime ก่อนสมมุติ white collar เราไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะครับ crimes เราต้องทราบมันแปลว่าอาชญากรรมเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการอาชญากรรมให้ไปอ่านหนังสือให้เยอะขึ้นจะได้อยู่กับตัวเองเยอะ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นข้อกำหนดหรือว่ากฎเกณฑ์ครับผมหาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนด A obligation ข้อกำหนด B boy function หน้าที่ C cat นะครับprofitability กำไร D dog accountability ตัวนี้คือ responsibility หรือว่า commitment ก็คือความรับผิดชอบตอบข้อไหนครับเราต้องการข้อกำหนด A เก่งมากครับพิมพ์ตามเลยนะครับตอบ A ครับทุกคนคือต้องสอนเร็วๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าออนไลน์มันจะน่าเบื่อถ้าเราปล่อยให้เราแบบช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้า fast track แล้วไปเร็วนะ Moving to 19 our state of the art cash register is blank นะครับ blank ไว้ให้ก่อน recommended since it can also track your inventory track ตัวนี้แปลว่าติดตาม follow up นั่นเองนะครับ inventory state of the art คำศัพท์นี้น่าสนใจนะครับ hyphen ทุกตัวนึกไว้ในหัวเลยว่าเป็น adjective วางไว้หน้า noun เสมออีกครั้งนะครับ state of the art hyphen ขีดเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น adjective เสมอนะครับเพราะฉะนั้นวางไว้หน้า noun แปลว่า modern หรือว่ายุคใหม่นั่นเองนะเพราะฉะนั้น is ตัวนี้เป็น verb ใช่ป่ะ if verb to be recommended past participle ช่อง3ก่อนหน้า verb เป็น adverb ครับผมหา ly ให้เจอให้มาก็ ly ไปเลยแสดงว่าตัดกันที่ meaning strongly recommended ลองจับใส่นะครับ dramatically recommended directly recommended proficiently recommended cross ก่อนครับไม่เอา b เพราะ dramatic เนี่ยจะใช้กับขึ้นลงนะ dramatically increase dramatically decrease ตัดทิ้ง proficient ใช้กับคนครับเช่น a proficiently English teacher a proficiently mathematics teacher ใช้กับคนเนาะตัดครับผม D dog เหลือ A กับ C ครับลองลุ้นดูตอบข้อไหนดี directly เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการตรงๆถูกไหมเช่น if you have any question you can directly to me that's it เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบลงไปที่ A ครับพิมพ์เกรดของตัวเองเข้ามาครับพิมพ์เข้ามาเลยนะฮะยกเซกเท่านั้นนะห้ามไปเกรดอื่นนะครับไปที่20ครับผม the company has hired outside consultants to work on the project which will be divided intoข้อ20น่าสนใจมากนะครับอยากให้เราตอบมากเลย A บอกว่า phrases B boy period into period น่าสนใจ C cat phrases นะครับน่าสนใจและ D dog particles ตัวนี้แปลว่า component หรือว่าส่วนประกอบนะครับลองไล่เช็คอีกครั้งหนึ่งครับแปลโจทย์ครับผม company has hired outside consultant ก็คือเอา outsource มาลงถูกไหมครับเนื่องจากว่าต้องมีการเปลี่ยน divided นะครับหรือว่าแบ่งออกมาเป็นกี่ phrase กี่ period something ตัด choice ก่อนเลยครับ A ไม่เอาครับ phrase ตัวนี้คือ phrase noun phrase phrasal verb ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับตัด D ทิ้งก่อนครับ particle component ไม่น่าเกี่ยวเหลือ BC ครับ long wait เข้ามาเป็นไงบ้างตอบได้นะครับ B boy นะครับถามได้ไหม 442 can I ask you sorry 412 442 C cat มี 412 and 442 ทำไมข้อสุดท้ายละเดี๋ยวเราไปทำพาร์ทอื่นกันมีคนตอบมาคือ412แล้วก็442นะโอเคเป็นไงบ้างนะฮะเสียเวลางั้นเฉลยไปเลยแล้วกันนะครับ C cat ครับทุกคนครับพิมพ์เข้ามาเลยคำตอบนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่เอา periods เพราะอะไรเพราะว่า periods เดี๋ยวมันต้องตามด้วย noun ครับ period of time periods of time นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า phrases เนี่ย into two phrases จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 4 เป็นคำตอบนั่นเองทุกคนพิมพ์ C นิดนึงครับดีมากนะครับแฮปปี้กันไปเคลียร์ไหมครับทุกคนเคลียร์พิมพ์เคลียร์นิดนึงเคลียร์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวไปทำพาร์ท 6ดีกว่า
เคลียร์นะเคลียร์คัดนะครับอีกครั้งนะครับก็ในส่วนของพาร์ท 5เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเป็นส่วนที่เราจำเป็นต้องทำข้อสอบให้เก่งแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่เป็น vocab passport นะครับข้อสอบจะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวีคก่อนmidterm เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเราต้องไปไล่ทวนนะครับจากหน้าพวกนี้นะครับพยายามเช็คคำตอบให้ถูกแล้วก็คิดให้เป็นนะครับเพราะว่าพาร์ทนี้เนี่ยเป็นพาร์ทที่เราต้องทำข้อสอบ vocabulary test หรือว่า vocabulary passport นั่นเองนะพร้อมนะครับลองไปทำพาร์ท 6 ด้วยกันครับทุกคนทีนี้วิธีการทำพาร์ท 6 เนี่ยเป็นพาร์ทของ text completion นะครับคือความหมายคือว่า text completion เนี่ยมันจะมีการ combination ระหว่าง reading comprehension กับ grammar skill ยำเข้าไปในส่วนเดียวกันนะครับหมายความว่าเราต้องอ่านให้ได้ main idea ด้วยและอ่านให้รู้เรื่องก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องเป๊ะในเรื่องของ grammar และก็ vocab เพื่อ fill in the blank ให้มันได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นจะเป็นพาร์ทที่ยากที่สุดเป็นข้อสอบที่จะถูกออก midterm นะครับ midterm เนี่ยจะเน้น text completion อย่างเดียวส่วน final ก็จะดู reading อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้เวลาเรา2 นาทีเพื่อหา main idea ก่อนนะครับใครที่ได้ main idea แล้วเนี่ยพิมพ์เข้ามาใน chat box ได้เลยนะครับวิธีการหา main idea คือเราดูที่ประโยคแรกหรือประโยคสุดท้ายแต่ common ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประโยคแรกทำความเข้าใจกับ paragraph แรกแล้วก็จับ main idea ให้เป็นนะครับเป็นยังไงบ้างใครได้ main idea แล้วนะครับวิธีการนะครับ main idea ของพาร์ทนี้เนี่ยจะอยู่ที่ paragraph ที่ 1เพราะเป็น objective หรือว่า purpose ของการเขียนอีเมลนั่นเองนะครับจริงๆแล้วในตัวนี้เนี่ยก็คือตัดมาจากอีเมลนั่นแหละให้เราอ่านให้เคลียร์นะครับสำหรับ presentation ที่เราจะทำอีเมลเนี่ยก็คืออยู่ก็เอามาจากข้อสอบก็ง่ายนะครับ We're pleased to inform you that you are one of the finalists in our search for the position of chief purser for Pan Globe Airlines. After blah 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 reviewing your resume, we'd like to invite you to our office in Chicago for an interview. นะครับเพราะฉะนั้นจดหมายถูกส่งไปเพื่อขอให้มา
สัมภาษณ์งานใช่ปะทุกคนครับพิมพ์คำว่า interview พิมพ์เข้ามาเลยครับใครไม่พิมพ์ไม่ได้ A นะครับเพราะถ้าเกิดหาเมนไอเดียไม่เป็นเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับในการทำข้อสอบ TOEIC interview เข้ามาเลยดีมากinterview ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องหัวท็อปิกของเจ้าตัวอีเมลตัวนี้หรือว่าจดหมายอะไรก็ตามแต่เนี่ยเป็นเรื่อง interview นะครับ that's it clear ทีนี้ลองสังเกตดูพอเราได้เมนไอเดียปุ๊บเนี่ยเรา predict ได้แล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยพาร์ทนี้เนี่ยจะวัดความรู้หรือว่าการทำข้อสอบในลักษณะของ vocab กับ grammar นะครับทีนี้เรามาดู blank แรกครับทุกคน after blank reviewing ทีนี้เราต้องจำไปนิดนึงนะสมมติเราเจอคำว่า after before ตามด้วย gerund หรือว่า verb เติม ing นะครับทำหน้าที่เป็น noun นั่นเองแต่ว่า root ของมันก็คือ verb ใช่ไหม reviewing ตัวนี้เนี่ยเป็น gerund อยู่แล้วก่อนหน้า review ต้องเป็น adverb ถูกไหมเพราะว่า review เนี่ยbase ของเขาเป็น verb นั่นเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการขยายคือเจ้าตัว adverb ลงท้ายด้วย ly ซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคำอัพเข้ามาในหัวเลยครับข้อหนึ่งหา ly ให้เจอครับผมลองไปไล่ดูซิมีไหมให้ ly taking care ไม่มี ly ไปให้ with care carefully แล้วก็ caring about คำตอบลงไปที่ carefully เนื่องจากว่าขยายคำว่า reviewing นั่นเองนะครับทุกคนครับพิมพ์ C เข้ามานิดหนึ่งพิมพ์ C ให้ครบครับC คง C คาด that's it นะ clear ได้ไปแล้วหนึ่งข้ออ่านไม่ต้องรู้เรื่องทั้งหมดนะครับขอให้ตอบถูกเป็นพอนะ that's it moving to next blank นะฮะลองไปดูตัวที่2วิธีการทำพาร์ทนี้เนี่ยเราต้องเป๊ะ grammar พอสมควรนะครับแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเจ้าตัว grammar ที่ต้องการใน blank เนี่ยคืออะไรนะฮะลองไล่เช็คนะครับ the interview blah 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 Tuesday morning สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคำว่า Tuesday morning December 1st เนี่ยมันคือ December 15 เนี่ยมันคือวันเวลานะครับ preposition ที่ต้องนำหน้าวันเวลาสมมติว่า on the daily basis on Tuesday morning on Friday morning on Friday afternoon เราต้องไปหาคำว่า on ให้เป็นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไปหา on ครับทุกคนตอบข้อไหนดีB-boy นะครับถ้าทุกคนเห็นเนี่ยคำว่า on เนี่ยจะอยู่ที่ B-boy คำตอบก็ลงไปที่ B-boy พิมพ์ B ให้ครบครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่เช็ค preposition เราจะถูกสับสนนะฮะ confuse ได้เนื่องจากว่าคำว่า will be schedule เนี่ยมันเป็น future แล้วก็เป็น passive form ถูกไหมฮะบางคนอาจจะหลุดได้ will be scheduled for ไม่ได้ถ้า for ตัวนี้เนี่ยตามด้วย gerund ครับทุกคนตามด้วย ingถ้า is scheduled on ก็คือตามด้วย date ถูกไหม will be scheduled in ตัวนี้ตามด้วย city เช่น in Bangkok in Thailand in this city in this classroom that's it นะฮะถ้าเป็น schedule at ตัวนี้ต้อง specific บ้านเลขที่เท่าไหร่ at road 770 at 911 building center บลาบลาบลาไปนะเคลียร์นะครับสรุปง่ายๆคือว่าข้อ2ตอบ B-boy พิมพ์ B ยังพิมพ์ B ให้ครบนะครับห้ามกินแรงเพื่อนนะ B ก่อนแล้วเราจะได้ A กันนะ blank สุดท้ายครับอยู่มาฮะทีนี้สมมุติว่าโจทย์มันยาวได้เมนไอเดียไปแล้วเนี่ยได้คำตอบไปบ้างแล้วเนี่ยวิธีการทำต่อก็คือว่าพอไปดูที่ blank เนี่ยเราให้ดูหน้านิดนึงกับหลังดูแค่หน้าหลังนะฮะเหมือนเราขับรถเนี่ยเราก็ต้องดูกระจกหน้ากระจกหลังใช่ป่ะตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น blank ตัวนี้เนี่ยไปดูก่อนนะครับว่าตัวหน้าเนี่ยเขาคืออะไรนะครับให้เช็ค part of speech จะดีที่สุดนะ successful candidate เป็นคนใช่ป่ะblank ไปให้ก่อนนะฮะ blah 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 on Monday successful candidate ให้เรานึกก่อนว่าเฮ้ยน่าจะเป็น future เนื่องจากว่าสังเกตว่าคำข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าDecember 18 I wish you the best of luck wish ในที่นี้คือ expect คือต้องเป็น future เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือว่าต้องเป็น future นะครับ future ในลักษณะของverb ที่เราต้องทราบเนี่ยเราไปไล่เช็คก่อนไปดู choice ก่อนเลยครับมีคำว่า will be notified ทีนี้ key คือว่าต้องเช็ค meaning in context นะครับ successful candidate will be notified แปลว่าแจ้งเตือนใช่ป่ะ
will be reported report ตัวนี้เนี่ยใช้ใน meaning ที่เป็น negative เช่นสมมุติว่า you will be report that you miss lots of attendance check นะครับไม่เคยเข้าเรียนเลยก็ถูก report โอเคไหมเป็นทางที่ไม่ค่อยดีนะ will be presented แปลว่าถูก present ถูกมีอยู่ให้เห็นเช่นlet's say ว่า rock superstar will be presented in that performance นะครับแต่ข้อนี้เป็นการพูดถึงให้ interview ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ presented ถูกไหมและ deduct คือ will be prosecuted คำศัพท์คำนี้น่าสนใจมาก prosecuted แปลว่าดำเนินการทางกฎหมายนะฮะ legitimately prosecuted ก็คือถูกดำเนินการนั่นเองนะตอบข้อไหนดีสมมติเราสมัครงานเราก็อยากทราบผลใช่ป่ะตอบข้อ A ครับผมทุกคนพิมพ์เกรดครับผมพิมพ์ขึ้นมาเลยนะฮะใครอยากได้ A พิมพ์ A ไปจำไปจดนะครับในส่วนของคำตอบนะเพราะมันอยู่ในข้อสอบ midterm เองนะครับสรุปง่ายๆคือข้อ1ตอบ C cat ข้อ2ตอบ B boy และปิดด้วยข้อ3คือตอบ B boy sorry A นั่นเองนะพอได้ไหมเคลียร์นะครับทุกคนถ้าเคลียร์นะครับสำหรับ3ข้อแรกให้เราพิมพ์คำว่า perfect นิดนึง perfect เข้ามาครับถ้าจะเคลียร์เบอร์นี้ต้อง perfect แล้วล่ะนะperfect ให้ครบครับผมนะวันนี้เราเรียน intense นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นการทำข้อสอบนะperfect มาบ้างแล้วขอบคุณครับทุกคนนะฮะไม่ต้องชมใครครับ perfect ในที่นี้คือเราพูดกับตัวเองนะฮะให้ perfect ทุกวันเดี๋ยวมันก็จะจำเข้าหัวเราเองนะไปครับทีนี้ไปดู passage ตัวที่2คือตัว reading เนี่ยมันจะมีความหลากหลายเมื่อกี้ให้อ่านอีเมลอันนี้ก็อ่าน passage ต่อถูกไหมฮะ passage ก็จะเป็น article จะเป็น report พวกนี้นะให้เวลา1 นาทีครับหา main idea ให้เป็นก่อนนะครับอีกครั้งนะครับทิปก็คือว่าให้ดู paragraph ที่1นะครับหรือว่า sentence ที่1เพื่อเช็ค main idea ลองหามานะอ่านรีรันนะการให้เวลา1 นาทีสำหรับใครที่อ่านเร็วเนี่ยเราต้องพยายามอ่านหลายๆรอบเพื่อ get concept นะครับนะใครเสร็จแล้วบ้างนะครับเมนเดียนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็น passage เป็น article ก็คือจะเป็น
content ก็จะแน่นๆนิดหนึ่งมันจะไม่เหมือนอีเมลก็คือบอกว่าต้องการอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น passage เนี่ย reading intensive หมายความว่า intensive reading หรือว่าการอ่านเยอะๆคลังคำศัพท์ต้องดีนิดหนึ่งนะครับลองมาไล่เช็คครับทุกคนทีนี้เขาบอกว่า over the last 10 years the number of people entering managerial roles นะฮะ blah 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 managers in virtually all kind of industry are assuming increasing responsibility while others ensuring that they blah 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 routine requirements เราอ่านไปแล้ว2ประโยคยังไม่รู้เลยนะครับว่า manager คืออะไรให้หาคำที่พบบ่อยที่สุดนะครับ word repeat นั่นเองนะครับถ้าสังเกตแล้วเนี่ยถ้าสแกนไปดีๆเราจะเห็นคำว่า manager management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  วนไปรอบๆถูกไหมครับทุกคนครับพิมพ์คำว่า management นะ management เป็น main idea ครับผมลองพิมพ์เข้ามานะยาวๆนิดหนึ่ง management ดีมากครับพิมพ์ตามเลยนะครับใครไม่ได้ main idea เนี่ยจะยากนิดหนึ่งในการทำข้อสอบ text completion เนื่องจากว่าเราต้อง predict คำตอบตลอดเวลานะ มีคนพิมพ์ management เวอร์มาห้ามประชดประชันนะครับ management พิมพ์แค่รอบเดียวนะโอเคนะครับใครเนี่ยโอเคI'm sorry นะยู management เข้ามาก่อนนะครับแสดงว่าเขาพูดถึงเรื่อง manager กับ management นั่นเองนะทีนี้มาดู blank ครับไม่ยากนะครับวิธีการเช็คก็คือว่าเราต้องเป๊ะ grammar นะฮะเป๊ะยังไงมาเรียนกัน over the last 10 years over the last 10 years เท่ากับ for 10 years หรือว่า since 10 years ถ้า since for over ตกอยู่ใน present perfect นะครับ present perfect นึกก่อนเลยว่า structure have been ช่อง3 have been participle have been past participle ถูกไหมครับทีนี้คิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะตอบข้อสอบข้อนี้ได้เนี่ยต้องเป๊ะอีกขั้นหนึ่งคือ the number of people ตัวนี้เนี่ยเป็นถ้าในทางศัพท์เทคนิคเราจะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคำนำหน้าหนาวนะครับหรือว่า determiner นั่นเองนะ the number of people มันจะมี2คำครับทุกคนจดได้นะใครที่เรียนกับiPad the number of people เป็น singular ต้องการ has หรือว่า is นั่นเองนะถ้าเกิดว่า a number of people เนี่ยเป็น plural ต้องการ have หรือว่า is and are ก็จะเป็น are แทนนะฮะ was ก็จะเป็น were แทนถ้าเป็น a number เพราะฉะนั้น fix ครับผม the number singular นะครับ entering managerial roles blank เราต้องการ present perfect ในรูปแบบของ singular ทุกคนดูครับลองไล่เช็คก่อนนะครับเพราะฉะนั้น singular ข้อไหนดี present perfect ด้วยนะ A เนี่ยเป็น past form ครับ B boy เป็น past form cross ไปเลยฮะ A B ไม่ใช่ละ wait ครับผม C กับ D dog นี่มีคนคิดทันนะครับขอบคุณที่เข้าใจครับทุกคนพิมพ์ C เข้ามาเลยพิมพ์ C ครับครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ singular ครับ has อย่างเดียวเลยเป็นคำตอบนะถ้า have เนี่ยเป็น plural ไม่ควรเป็นคำตอบทุกคนพิมพ์ C จบนะ clear cut ไปดู blank 2ครับทุกคน blank 2บอกว่าอะไรครับลองไล่เช็คอีกรอบหนึ่งวิธีการเหมือนเดิมเลยฮะ tip strategy ดูก่อนหน้ามันนิดนึงดูหลังมันนิดนึงนะฮะดูหน้าดูหลังนะครับ that's it ไปครับ while still ensuring that day ตัวนี้เป็นประธานหรือว่าทำหน้าที่เป็น subject สิ่งที่เราต้องการหลัง subject ก็คือ verb เช่น I speak to you I'm saying ถูกไหมครับก็คือ verb นั่นเองความหมายคือ blank 5ของเราเนี่ยต้องการ verb ต้อง match กับตัวหลังครับ the routine requirements ตัวนี้เนี่ยให้นึกง่ายๆก็คือว่าเป็น expectation ก็คือความคาดหวัง routine requirement ในที่นี้คือสิ่งที่ต้องทำให้ได้ในแต่ละวันนั่นเองนะครับคีย์ของเราก็คือว่าเราต้องการ verb ครับแต่ว่าต้อง match กับ expectation ลองไล่เช็ควิธีการเทียบนะครับถ้าเราไม่ทราบคำศัพท์อยู่ต้องจับใส่ใน blank แล้วก็เปรียบเทียบนะครับว่าคำทั้งหลังเนี่ยมัน match กับคำศัพท์นั้นมากน้อยขนาดไหน let's say meet the expectation deny the expectation search the expectation look the expectation ข้อไหน match ที่สุดเราต้องการ meaning ที่เป็น positive ซะด้วยตัด choice ครับผม deny ตัดทิ้ง search ก็ไม่น่าได้ตัดทิ้ง look expectation looking for something มากกว่าตัดทิ้งคำตอบลงไปที่
เกรดเราที่เราอยากได้นั่นเองพิมพ์เข้ามาครับชัดๆเคลียร์ๆนะพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ that's it นะเพราะฉะนั้น meet routine requirement ก็คือ meet expectation จบไปแล้วนะครับข้อ4ตอบ C cat ข้อ5ตอบ A that's it move ครับผมคิวสุดท้ายในการสังเกต blank ต้องบอกไว้ก่อนว่า blank ที่เขาจะให้มาเนี่ยหรือว่า gap ที่เขาจะให้มาเนี่ยเขาสามารถวางได้ทุกจุดหมดเลยนะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าจุดที่เป็นtense ตัวที่2ก็จะเป็นจุดที่เป็นต้องการ verb นะครับจุดสุดท้ายครับลองไล่เช็คนะครับ blank ที่6บอกว่า it is inevitable that managers are faced with many issues and problems it is inevitable ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทราบคำศัพท์ให้แปลง่ายๆว่า important คือสำคัญเอง significant important let's say เป็นอย่างนั้น it is inevitable that managers are faced with many issues and problems ตัวนี้เป็นกรรมนะอยู่เป็น object with many issues and problems แสดงว่าเราได้ full เราได้เขาเรียกว่าประโยคที่เคลียร์แล้วความหมายคือตัวหลังเนี่ยต้องขยายทั้งประโยคซึ่งมักจะอยู่ในรูปของส่วนขยายลองไปไล่เช็คครับผม hint ของเราคือ issues กับ problems ที่เกิดขึ้นนะครับfor a daily basis for ตัวนี้ตามด้วย geron ถูกไหมครับ cross ไปก่อนไม่เอาละ on the daily basis แปลว่า daily routine ถูกไหม with a daily basis with ตัวนี้ตามด้วยคนครับเช่น I'm going to go to supermarket with you with boyfriends with girlfriends เพราะฉะนั้นตามด้วยคนครับ daily basis ไม่ใช่คน cross deduct ครับผม throughout แปลว่าทั่วกระจาย untitled world let's say like a comic let's say like a COVID-19 has been displayed throughout a daily basis or throughout the world นะครับ throughout ตัวนี้ไม่น่าใช่กับ daily basis เพราะฉะนั้น cross deduct เหลือคำตอบคือคำตอบว่าไหนครับ B-boy เก่งมากครับนะทุกคนยังฟังอยู่นะเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ B-boy ครับทุกคนพิมพ์ B เข้ามาเลยนะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับข้อ4นะฮะตอบ C cat เนื่องจากว่าวัดในเรื่องของ tense แล้วก็ subject plus verb SV agreement หรือว่า subject verb agreement B-boy เป็นเรื่อง word choice นะครับดูverb แท้หรือว่า main verb ให้เป็นส่วนข้อ5นะครับตอบ A นั่นเองและข้อ6ตัวนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของส่วนขยายหรือว่า phrase ที่มาคู่กันนะครับคำตอบลงไปที่ on a daily basis พิมพ์ B ให้ครบครับผมนะเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์เบอร์นี้พิมพ์คำว่า excellent พิมพ์เข้ามาครับพิมพ์ให้ครบครับใครอยากได้ A excellent นะครับเมื่อกี้ perfect ไปแล้ว excellent ต่อนะฮะได้ adjective วันละคำ2คำนะครับเพื่อให้เราแบบมีความสุขนิดนึงนะ that's itโอเคดีมากครับผมเรียนเยอะนิดนึงนะวันนี้ขอ move ไปอ่านต่อครับ7 8 9ให้เวลา1 นาทีหา main idea ให้เป็นก่อนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนอันนี้เป็นแซมเปิลสุดท้ายที่อาจารย์จะสอนนะครับเดี๋ยวจะให้เราไปทำเป็นlet's say เป็นการบ้านนะครับซึ่งจะเป็นหัว blueprint อีกทีหนึ่งนะครับลองมาไล่ดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับการทำ text completion เนี่ยพยายามscan นิดหนึ่งนะครับเพื่อดู main idea นะครับอย่างที่บอกไปคือ main idea เนี่ยจะอยู่ที่ paragraph แรกเสมอนะครับแต่ว่าทิปที่ง่ายกว่านั้นคือไปดู subject โอเคไหมถ้าเกิดว่าเป็นอีเมลเนี่ยมันต้องมีหัวเรื่องอยู่แล้วนะครับ student body demographic profile พูดถึง student พูดถึงข้อมูลของ student เพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์ student profile พิมพ์เข้ามาครับ main idea คือ student profile อ่านว่า profile นะฮะ profile ก็ได้ profile ก็ดีนะดีมากครับพิมพ์เข้ามาเลย student profile that's it นะไปครับบอกว่าthe IT business department has implemented a program monitoring system which สักอย่างหนึ่งนะครับ data from a variety of sources. The purpose of this ongoing evaluation is that to improve our department's effort to meet program objectives and to make program changes based upon information received. สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็น relative clause คำว่า which ตัวนี้ which ต้องตามด้วย verb ครับทุกคนนะฮะ verb ต้องตามด้วย object data from เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึง implement program นะครับหมายความว่าโปรแกรมที่เป็นระบบที่ทำสักอย่างหนึ่งในการดึงข้อมูลไล่เช็คคำตอบครับผม include including inclusive include สังเกต root word นะครับทุกคนว่าเป็นคำศัพท์คำเดียวกันหมดเลยนะครับจุดต่างคือ grammar นะครับในที่นี้ include เติม s แสดง refer ถึง singular including ต้องเป็น is and are was were ก่อนถูกไหมครับ inclusive เป็น adjective ตามด้วย noun include ตัวนี้ refer ถึง plural เช็คอีกรอบหนึ่งครับ information system เติม s ไหมเป็น singular a program monitoring system เป็น singular หมายความว่า verb ของเราต้องเติม s คำตอบลงไปที่พิมพ์เกรดครับผมเกรดที่เราอยากได้มักจะเป็นคำตอบเสมอครับพิมพ์ A เข้ามาเลย A ครบ A ยกเสร็จ that's it ไปแล้วนะฮะ1ข้อสำหรับข้อ7คือตอบ A นั่นเอง move ครับทุกคน move อย่างรวดเร็วนะเพราะเราต้องไปกินข้าวกินปลาบ้าง we request your participation in our effort to understand our students' demographic profile and to obtain evaluation pertaining to their work ศัพท์ใหม่มาแล้วนะฮะ pertaining ตัวนี้แปลว่า remain หรือว่ายังคงอยู่นั่นเองนะ we สักอย่างหนึ่งนะครับบอก blank มาให้บอกว่า your assistant สิ่งที่เราต้องการคือ verb นั่นเองนะครับบอกว่า your assistant การที่เราบอกว่าขอความช่วยเหลือ verb ที่เราต้องการเนี่ยต้องเป็น verb ในลักษณะของขอร้องขอให้ช่วยขอให้เรียนขอให้ตั้งใจขอให้ participate ฟีลนั้นถูกไหมครับลองไปไล่เช็คครับผม experience appreciate undermine ใช่ไหมแล้วก็ avoid คำศัพท์ยากหมดเลยครับ experience แปลว่าประสบพบเจอถ้าเป็น verb นะ experience แปลว่าประสบการณ์ถ้าเป็น noun นะครับ appreciate แปลว่าขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ participation undermine แปลว่าลดทอนหรือว่ากำหนดก็ได้นะครับแล้วแต่ context อีกทีหนึ่ง avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงเราต้องการ meaning เป็นบวกครับตัด cd ทิ้งเพราะว่าเป็นความหมายเป็นลบตอบข้อไหนดี B-boy ปังเวอร์นะครับใครพิมพ์ B ได้ A ครับพิมพ์เข้ามาเลย B-boy นะครับ that's it move ครับผมอย่างรวดเร็วนะไปที่ข้อ9ครับบอกว่าอะไรครับไม่รู้นะฮะ blank ไว้ก่อน you have any questions or concern please feel free to contact me กรณีที่คุณมีปัญหาเนี่ยให้ติดต่อกลับมาเพราะฉะนั้น blank ตัวนี้เนี่ยต้อง meaning เป็นแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีปัญหานะติดต่อกลับมาหน่อยหนึ่งไปครับ would you could you should you แล้วก็ should you ข้อนี้จะยากนิดหนึ่ง would you mind would you please แปลว่าขอร้องให้ทำนะครับแต่เราต้องการ meaning ที่เป็น if clause นะ could you ก็ขอร้องให้ทำ clause ครับ A B ไม่เอาละเหลือ C กับ D ครับผม might หรือว่า should อีกครั้ง
สมมติเราบอกว่า might you ไม่มีใครเขียน might you เนาะ should you มีความเป็นไปได้สูงตอบว่าไหนครับ D dog นั่นเองครับพิมพ์เข้ามาครับเพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์ดีเข้ามาเลย should you ตัวนี้เท่ากับ if นั่นแหละ if you have any inquiry แต่ว่าในภาษาอีเมลหรือว่าภาษาที่เป็นbusiness เนี่ยเราใช้คำว่า should ให้จำไปหน่อยแล้วกันนะดังนั้นคำตอบนะครับข้อ7ตอบ A B boy ข้อ8ตอบ B boy แล้วก็ปิดด้วยข้อ9ในที่นี้คือตอบ D dog นะครับเป็นไงบ้างทุกคนเคลียร์ไหมการทำข้อสอบเป๊ะขึ้นนะครับพิมพ์อะไรดีนะฮะพิมพ์คำว่า bravo ทุกคนครับถ้าเคลียร์เบอร์นี้พิมพ์ bravo นิดหนึ่ง bravo นะ bravo แปลว่าชัยชนะ victory monument นั่นเองนะครับโอเคทีนี้วิธีการเช็คว่าเราทำได้ไม่ได้เนี่ยคือต้องไปทำเองนะครับอาจารย์ก็เลยจะให้ assign ให้เราทำการบ้านนะครับให้ทุกคนสังเกต blueprint คือหัวนะครับหัวสีน้ำเงินหัวสีฟ้าเนี่ยไปทำให้เป็นการบ้านให้หมดนะครับเผื่อเจอข้อสอบนะฮะหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4 5 6 7 8 9 10 11 10นั่นเองนะครับทีนี้การบ้านไม่ได้บังคับนะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ในข้อสอบ midterm แค่นั้นเองนะพร้อมยัง vocab ครับ xy เข้ามาเลยใครพร้อมทำ vocab xy ดีกว่าถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตนะครับ 2.1 today oblivious distinctively progressive conventional disguise isolation unapproval deceitful obviously an interruption here นะครับวันนี้จะมีคำที่เป็นห้อยด้วยนะครับก็คือเป็น part of speech นั่นเองนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ timing 3 นาทีเลขใครเลขคนนั้นนะครับลงท้ายด้วยเลขอะไรไปหาคำศัพท์คำนั้นหาซีโนนิมคนละ2 คำจัดมาเลยครับ 1 2 3 goเดี๋ยวขอ volunteer สักคน2 คนนะครับเก็บคำศัพท์ไปให้เพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะทุกคนช่วยกันทำอยู่ละนะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ 2.1 ว่าครบหรือยังนะครับเมมเบอร์ของเราประมาณเกือบ30 คน24 คนเข้ามานะครับพิมพ์ได้ยังพอมีเวลานะครับช่วยกันนะครับพิมพ์คนละคำ2 คำทบกันไปนะครับเราจะได้แบบ
เป๊ะขึ้นนะครับคำศัพท์พวกนี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับวิธีการเรียนคำศัพท์ที่ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องเช็คให้ได้ว่าฟอร์มของคำศัพท์แต่ละคำทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับหลักการง่ายๆคือให้รีวิวเรื่อง root แล้วก็ prefix กับ suffix นะครับเช่นคำว่า oblivious เนี่ยถ้ามันลงท้ายด้วย ious เนี่ยมันก็จะเป็น adjective อันนี้ทราบถูกไหมครับหรือว่า opportunity ก็จะเป็น noun หรือว่า experience ก็ทำหน้าที่ได้ทั้ง noun และ verb เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทราบ part of speech ก่อนเราจะถึงได้แบบทำข้อสอบพวกคำศัพท์ได้ดีขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะครบแล้วหอมปากหอมคอนะครับ done นะ done for 2.1 here is that right 2.1 that's it okay good moving to next one would be apparent exertism อันนี้คำศัพท์ยากนะครับ conversely hardworking laziness generosity accommodation emptiness contribution ปิดด้วย exasperated นะครับให้ part of speech มาด้วยนะครับเลขใครเลขคนนั้นเลยครับ 1 2 3 go timing 3 นาทีครับผมอาจารย์คะหนูถามได้ไหมคะข้อ2แปลว่าอะไรหาแล้วมันไม่เจอเลยอะค่ะจริงเหรอ exertism น่าจะพิมพ์ผิดแน่เลยเนาะสักครู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์หาให้ก่อนขอบคุณค่ะขอโทษนะครับสักครู่นะครับ eccentric ครับหนูใช้คำว่า eccentric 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 okayหมายถึงว่าเป็น accent เปลี่ยน R เป็น N แทนนะครับน่าจะ spelling ตกนิดหน่อยโทษทีนะครับ alrightนะครับโอเคเป็นไงบ้างขออนุญาตเช็คก่อนนะว่าใครพิมพ์เข้ามาบ้างนะฮะยอดต้องตรงนะอยู่28 27 28 คน 1 2 3 24 students here ประมาณ24 25 คนนะครับไม่เป็นไรยังรอได้นะฮะThat's it นะครับขออนุญาตดันนะครับอย่างรวดเร็วนะ done for 2.2 her ขอ volunteer ด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เราเสียคำศัพท์ไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใครที่สามารถเก็บคำศัพท์ไปเนี่ยช่วยเก็บให้เพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ volunteer นะฮะdone for 2.2 so moving to the last page of vocabulary here 2.3 affordable allowance investment indebtedness right expenses financial
infirmity repellent willingness and then the last one would be sarcastic here นะครับคนละ2คำครับผม synonym 1 2 3 go timing 3 นาทีครับ นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของคำศัพท์เนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยฝากทบทวนนะครับอย่างน้อยคอร์สของคำศัพท์ในแต่ละสัปดาห์นะครับอาจารย์ recommend ให้เราเนี่ยทบทวนจากคำศัพท์ที่มีอยู่ในสไลด์นั่นแหละนะฮะจะดีที่สุดเพราะคำศัพท์อาจจะเจอในตัว reading นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนูขยันหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยอยากจะไป expand คำศัพท์เพิ่มเนี่ยก็ลองไปไล่ดูนะครับว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยเปลี่ยนเป็นฟอร์มอะไรได้บ้างเช่นสมมุตินะฮะเราจะเห็นคำว่าข้อหนึ่งเนี่ย affordable เป็น adjective ลองไปไล่ดูว่า affordability เป็น noun หรือเปล่า afford เป็น verb หรือเปล่า affording เป็น gerund ไหมอะไรพวกนี้นะครับเป็นการ expand เองนะหรือกรณีที่จะทำให้เป็นsynonym เนี่ย synonym ก็คือ key ก็คือว่าต้องการให้เราเช็คว่า meaning ที่ง่ายที่สุดที่เราพอจะจำได้ในแต่ละคำเนี่ยคือคำไหนนะครับบางเซตก็จะหาคำศัพท์ที่ยากกว่า base คำศัพท์นะฮะบางเซตนะครับอย่างเช่นอย่างเทอมที่แล้วเนี่ยก็จะเจอคำศัพท์แปลกๆแบบไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะเราจะหายังไงบ้าง that's it แล้วเราขอเช็คนิดนึงนะครับคิวสุดท้ายละว้าวคิวสุดท้ายคือครบครับ30 คนพอดีไป thank you so much นะขอบคุณนะฮะ2.3 2.3 here done for 2.3 that's it all right shall we move to the last session for today it's all about like before we go so what I want from you is that you have to create a meaningful sentence based on your own understanding all right so here save electricity save energy save money save one's strength save your strength save his strength things like that save someone a seat save you a seat save him a seat something like that save someone life save something a dish meaning that you keep it secret okay save space save time and then save yourself the trouble handle it right handle the trouble those problems that's it okay to those of you who got the final number right based on your other student here just choose it and then create a meaningful sentence here and if you feel free to write in the chat chat box here and once you finish I'm going to say that you can feel free to leave out from the Zoom that's it thank you สำหรับใครนะครับเลขใครเลขคนนั้นเลยนะครับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ยอนุญาตให้ออกจาก Zoom ครับเริ่มเลยครับ 1 2 3 goใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ present ถามได้นะครับ
ฮัลโหลครับมีคนเปิดใหม่โทษทีใครมีคำถามถามได้นะครับหรือว่า feel free to ask นะถ้าไม่เคลียร์เรื่อง presentation นะครับ you are expect to do English presentation ครับผมว่าไงค่ะว่าอินเทอร์วิวอะค่ะคือครับผมพูดกับอาจารย์แค่คนเดียวหรือว่าแบบว่าทางคลาสอะค่ะอย่างนี้ครับคือหนู present week ไหนหนูชื่ออะไรกรชัดค่ะโอเคอย่างนี้นะครับคือในวันที่เราต้อง present เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอาจารย์จะให้เราpresent ไปก่อนนะครับสอนเพื่อนโน่นนี่นั่นก็คุยเรื่องอีเมลกันไปประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นเนี่ยคนที่ present วันนั้นเนี่ยต้อง raise your hand let's say ว่าประมาณ 4-5 คนเนี่ยก็คือยกมือค้างไปเลยทั้ง session นะครับทีนี้อาจารย์ก็จะ random นะฮะก็คือคุยกับอาจารย์อย่างเดียวเช่นสมมุติเรา prepare ข้อ3ข้อ5อาจารย์ก็จะถามแค่นั้นไม่ได้มีการสุ่มถามนะครับก็คือเตรียมข้อไหนแต่พูดให้เป๊ะในข้อที่เราเตรียมมาแค่นั้นเอง that's it นะก็คือพูดให้อาจารย์คนเดียวถูกไหมคะหรือว่าใช่เพื่อนอาจารย์จะถามไงอาจารย์ก็จะถามอย่างเช่นสมมติหนูเลือกข้อ2นะฮะ why do you interest in this position หนูก็ต้องตอบโอเคป่ะประมาณนี้ครับผมนะครับยังมีอีก10 กว่าคนนะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะครับว่าไงแล้วเสกเราคือไม่มีคนพรีเซนต์วีคหน้ากับวีค8ก็คือไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็คือปล่อยว่างไปไม่เป็นไรเพราะว่าเสกเรานิสิตลดลงถูกไหมเพราะว่ามันเป็น2เซกอันนี้เข้าใจได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอาจารย์ต้องดูเซกกลางหมายถึงว่าเซกส่วนใหญ่จะเป็น40-50ถ้าเป็นเพราะก่อนหน้านี้เราเรียนกันกี่คนก็เยอะอยู่ใช่ไหมมันสามารถแบ่งเป็นเซกหลังนั้นได้ดังนั้นเนี่ยเทอมนี้ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีพรีเซนต์ก็แค่แจ้งอาจารย์ว่าเฮ้ยวีคไหนบ้างนะอาจารย์ยังไม่ได้ไปเช็คเลยวีคกลุ่มเราในวีคไหนบ้างที่ไม่มีพรีเซนต์วีค3กับวีค8วีค3กับ8ใช่ไหมครับก็คือไม่มีเนาะจะได้ไปโบให้โอเคครับ thank you ครับค่ะอาจารย์ครับตอนอินเทอร์วิวนี่ก็คือในซูมนี้ก็คือเพื่อนๆคนหนึ่งก็จะฟังที่เราอินเทอร์วิวกับอาจารย์ด้วยครับผมใช่อาจารย์เนี่ยจะให้เราเกรดคะแนนเองก่อนไม่ต้องกดดันนะครับพูดให้เพื่อนฟังแล้วก็อาจารย์ก็จะถามว่าอยากได้เท่าไหร่บางคนอยากได้10ก็ไปกรอกคะแนน10ซึ่งอาจารย์ก็จะมีเลขที่เราประเมินแล้วก็บวกกันหาร2ช่วยกันเกรดโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มั่นใจว่าตัวเองได้10ก็ให้คะแนนเป็น10ไปเลยไม่ต้องไปวอรี่ครับเรื่องคะแนนนะโอเค that's it มีคำถามถามได้เลยนะครับเพราะว่าวีคหน้าหรือว่าวีคถัดไปเนี่ยต้องเริ่มรันแล้วนะอยู่อาจารย์คะที่อาจารย์ให้ไปทำเป็นการบ้านนี่อาจารย์จะมีเฉลยให้ไหมคะคืออย่างนี้มีเฉลยครับมีเฉลยแต่ว่ามีเฉลยช่วงแบบโน่นจะเฉลยช่วงวีคที่เราทำพาสปอร์ตนะครับจะเฉลยไปให้หมดแต่ว่าให้เราไปฝึกทำก่อนนะใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร request เนี่ยทักไลน์มันได้นะไม่มีปัญหาครับผมขอบคุณค่ะครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับเหลืออีกประมาณ10 คนนะฮะอย่าลืม volunteer cap vocab ด้วยนะครับเพราะว่าสำคัญนะเสียดาย vocab ของเราที่อุตส่าห์พิมพ์มานะครับตอนนี้พิมพ์เข้ามาแล้วกี่คนเดี๋ยวขอนับก่อนนะ
ก็น่าจะครบแล้วนะครับ28-29 คนเนาะถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับอาจารย์ขออนุญาต stop teaching and finish a class just early this นะครับทุกคนก็ thank you so much for joining the class too for today class right and I hope you guys enjoyed with my class of teaching and see you next week bye bye สวัสดีครับนั่นค่ะว่าไงครับว่าไงคืออย่างกลุ่มหนูที่จะต้องพรีเซนต์นะคะมันจะต้องเป็นเฉพาะอังกฤษไปเลยหรือว่าเราสามารถผสมทั้งไทยทั้งอังกฤษเป็น bilingual ได้ค่ะอย่างนี้ครับอาจารย์ expect ให้เรา present ช่วง present เนี่ยทำเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าช่วงถามเพื่อนเนี่ยปล่อยฟรีเป็นภาษาไทยได้เพื่อเช็คความเข้าใจงงปะยังไงนะคะหมายถึงว่าต้องช่วงที่หนู present หรือว่าพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าช่วงที่มีการถามตอบหรือว่าตาม engage อะไรก็ตามแต่เนี่ยให้สิทธิ์ในการพูดภาษาไทยได้งงปะเป็น bilingual ไปเหมือนถ้าสมมติหนูถามเพื่อนที่ต้องการแบบความ interactive แล้วเพื่อนตอบภาษาอังกฤษสมมุติเพื่อนตอบภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แต่ว่าต้องเช็คให้เขาแบบ interact กับเราเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวคน present เนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษไงงงไหมเพราะว่ามันถูกเกรดเป็นคะแนนภาษาอังกฤษนะโอเคครับผมเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณครับผม thank you so much ปิดคลาสครับทุกคนขอโทษนะบ๊ายบายครับ see you next week that's it